Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai merindang kita becherita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 17. Tusun ke 16 cherita tu leka ke aku naka Gisang baru udah ngenatai kediri ba menua Raja Bukit suba. Ingat kita. Penatai Gisang tu iya endang nadai tuju bukai semina ka ngambi sarung ilang iya nya. Angka nya ke bisi guna nya tang iya empai nemu guna nya diatu nadai orang madah ke guna nya kenu ko. Tang laban sarung nya ke dipeda suba. Duko ilang Raja Bukit enda ulih digaga ke enggau sarung ti bukai udah betul gaga diselit ke enda chukup. Ari nya iya nyau berunding ka ngambi sarung iya nya empu ba menua sida Raja Bukit. Ha nya kebuah datai kitu diatu. Laban utai nya pamai enggai nyadi bisi uchuk iya bisi tuju iya enti udah begulai enggau sarung nya empu. Sigi bekenya utai tu. Nyadi kenu ko cherita nya ketuju. Gisang tu tak ngenatai kediri ngagai menua Remaung tu baru. Nyadi udah iya ke datai ba endur iya ke munuh Raja Bukit suba, iya nganti hari ke malam dia kenu ko cherita laban enggai ke orang bukai nya meda. Sigi agi bisi orang ke diau ba rumah nya dia. Enti orang nya meda. Nyau bisi penyarut lagi. Tau ke iya enda terari ku orang nya laban menua orang nya. Sekali tu nadai orang panggau nulung iya. Enti iya kia laban iya sigi siko aja dia enda nemu manti iya nyau manjung minta tulung. Enda kitai nemu pia. Tang ke sekali tu iya endang sigi amat kediri ngenatai kediri ka ngambi sarung ilang Raja Bukit suba. Nyo nama dia ke ngelalai kediri sebelah pendai nya. Kenu ko maya orang ke mandi bisi meh orang dia nyium-nyium bau mensia deh. Lain bau orang datai tang sida enda tepeda ke nya. Kenu ko remaung nemu nyium bau kitai mensia. Laban kenu ko cherita ditu idung remaung enta ditungas-tungas ke deh ngasai ke bisi nyium bau kitai mensia. Bisi nyebut tang sida enda tepeda ke. Gisang tu ke datai dia. Nyadi kepuas baka nya remaung tu pan baka ati Gisang. Iya bala remaung dia pan bisi penakut ke Gisang laban sida iya udah ngasai bala sida iya ke engka ke ka ngelaban nyerang Gisang kin suba mayuh amat udah mati. Bisi ga ngerari kediri mulai kediri tang mayuh mati. Peda kita. Ha, remaung penemu nangi ke Gisang tu. Nya. Nya iya orang Tegal. Orang kena sigi betulung antu. Tulung orang Panggau baka Gisang tu. Nyadi, nama deh, iya mari malam Gisang te lalu bejalai belubah-lubah. Nyadi kenu ko cherita, deh pelaba ke sida iya. Nemu sida tu, Gisang sigi bisi datai kia ngambi sarung duku. Kebuah Gisang nyangka iya bekenya. Lebuh maya Gisang ke ngena niki ke rumah ngagai bilik sida tu, Gisang bisi meda bala remaung ke ba rumah nya semua tinduk ba ruai Dayang Lanji nya magang-magang. Kenu ko. Nadai ke sida enggau Dayang Lanji tinduk di bilik pia tang tinduk ba ruai nya. Reti nya sida tu bejaga deh. Bejaga amat-amat laban dulu suba nadai bekenya keterubah Gisang ke datai dia. Nyadi seninjik endal sida tu tadi enda meda Gisang lebuh maya nama kediri ngagai bilik Dayang Lanji kin. Enda meda sida iya. Tersubuk gisang manah-manah bai burung gisang manah. Udah meh gisang tu ngelebus ari ruai udah tama ke bilik laban pintu Dayang Lanji sigi enda tetambit. Kenu ko iya betama kin nya baru sida ke tinduk ba ruai angkat. bisi nyium bau kitai mensia. Pia deka. Tang sida ke angkat nyium bau kitai mensia pansut ke tanju. Enda tama ke bilik laban sida nadai nyadang bisi orang udah tama ke bilik. Baik nasib Gisang manah. Nyadi kenu ko cherita Gisang beratika sarung duko nya meh maya ke tama te nadai meda nya deruai. Nyadi iya lalu tama ke bilik ngagai Dayang Lanji kin. Kira enti nya ulih ka de kati kitai nyebut nya. De tanya iya meh dini endo sarung duko nya. Enti nya ulih tipu baka nya. Enti enda ulih nya sigi dibunuh iya. Pia deh ko. Tang nama deh sebedau iya nanya iya meda sarung duko. Raja Bukit nya suba endang dikimbit Dayang Lanji maya ke tinduk. Kenu ku cherita nya, dia meh Gisang tadi lalu berunding. Apu nya iya pia deh ku Gisang. Bekeni meh aku ngambi nya. Pia deh ku Gisang. Nyadi utai nya nyau deh kimbit iya tinduk. Hah. Pia deh ko Gisang deh. Nyadi kenu ko cherita nyu pandak runding Gisang. Nasib amat ga Dayang Lanji tu jenak amat tinduk. Dia meh Gisang tadi lalu nguji narit nya belubah-lubah. Iya meh baru setengah udah ditarit Gisang. Peda deh ngeliat Dayang Lanji. Iya meh ngeliat tadi Gisang ngetu ka ngelalai kediri. Badi enti tepeda. Enti tepeda sigi disimpung enggau duko nya. Kenu ku cherita. Nyadi penemu Gisang tu enti iya enda meda Gisang tu sigi ka ngerari kediri aja enda ka munuh sida dia. Laban enggai ke dititih ke mayuh bala remaung ke tinduk ba ruai enti tadi. Nyadi nama deh iya mutai tarit Gisang baru sekali meh tak betul amat. Tetarit Gisang Kenyit kenu ku cherita lalu tebeleka nya ari kimbit Dayang Lanji tadi. Iya menya tebeleka Gisang lalu mansut kediri ari peninduk Dayang Lanji naban ke sarung duko lalu selit ke iya duko nya kenu ku cherita taban ke engkechit. Tetaban ke engkechit tadi. Pama pengelanchat Gisang tu. Maya iya ke engkechit tadi, Dayang Lanyi Palu Manjung madah ke Gisang bisi datai dia. Nyadi kenu ko cherita, Gisang tu tadi enda ka munuh Dayang Lanyi laban iya ke enggai ke temu orang. Tang kati ko enggau, Dayang Lanyi nyudah nemu, nyudah manjung. Nya meh kenu ko cherita bala remaung ke tinduk sebelah ruai tama ke bilik. Nyadi Gisang ke engkechit tadi amat lanchat Gisang tu. Maya iya engkechit nya iya nangkin duko nya deh. Maya ke engkechit nya ulih tangkin iya duko nya laban ngena tali sarung ukai nyelama. Orang kelia lain enda ukai kita tanjang kitai terasuk pia leka pia aja lalu nyi baka ke bisi kelapung deh. Ngam ba iya nya utai diraga nya laban nang nya meh taja pemesai. Raja bukit ukai tak mesai gisang nya tubuh ba. Tang utai ke ngasuh nyelai sarung tali duko nya maya gisang ke ngechit tadi iya iya masuk ke tali duko nya eh sarung duko nya tak betul ga nemu ngijas diri. Nemu nginsul diri deh. Pemesai pengelanjut tali nya tak ngam ba Gisang. Nyadi nama Gisang ke sikit lalu mumus ke perabung sida kin kenu ko. Nyadi bala remaung tadi nyau tekapa aja ngiga da baruh dini ka bisi nyau udah kechit ngagai perabung kin. Malik sida ke atas ngagai perabung peda sida udah teling-teling. Atap, bumus, endul gisang nya engkechit. Nya nama deh sida perlu manjung madah ke gisang nya udah lari naban ke sarung duko. Pelaba ke amat bisi besai guna duko nya. Nya kebuah nya enggau sarung-sarung nya. Enti enda enggau sarung nya engka lain agi timpang deh. Nya iya udah bisi enggau sarung. Kenu ko cherita Gisang berasai lain agi maya ke kechit naban ke nya enggau sarung tadi duko nya udah selit dia. Berasai tegal agi. No. Kenu ko cherita rayat mega Gisang tu ukai nya orang sengapa deh. Tang meh lebuh maya ke udah nangkin duko nya enggau sarung-sarung nya isi nya begulai dia deh. Gisang tu. Tak jauh tegal ari aku udah. Angka nyu nambah nya. Tulung Kumang nya suba pia udah chukup tegal. Nama agi deh tu nyudah ngibun duko Remaung. Nya. Nadai utai enda alah iya agi nya. Nyadi nama deh udah nya Gisang lalu rari naban ke nya. Kenu ko cherita bala Remaung nya tadi tak nitih belanda. Ni ku sida ba terebai meh Remaung nya nitih ke tang enda titih ke Gisang. Nadai sida enda temu sida selemut Gisang ke naban ke nya tadi. Kenu ku cherita tak enda jauh baka ke iya ke ditaban ke ribut Pulau Uchong suba meh iya ke ngelari kediri. Semina kena terebai baka nya tang pengelaju iya kurang lebih baka nya iya belanda begulai enggau duko enggau sarung duko nya udah ditangkin iya. Nyadi nama deh bala remaung nya tadi ngagai iya tak belanda meh Gisang nya belanda. Pelanda Gisang kenu ko amat tak alah iya pelanda udok kitai nya ba kampung deh pengelaju iya. Pama laju udok ba kampung ne pia ke tak nya iya udah nangkin uko nya. Nyadi nama deh remaung laban nang sigi jelu ke laju ga sida ke ngagai tang enda tegagai ke Gisang. Sekali menyu udah jauh kenu ko cherita Gisang nadai ninga munyi remaung ngagai agi. Buti kena terebai Gisang tu. Pengelaju iya ngerari kediri. Tang udah tu Gisang nadai agi belanda baka nya. Nama ka belanda belama enti orang nadai ngagai nyu lelak kitai ne pia kita. Iya. Nyadi nama deh Gisang lalu bejalai belubah-lubah. Kenu ko cherita maya nya taja pun Gisang nya bejalai belubah iya semampai besedia belama enggai ke orang nya tak bisi sebelah rantau jalai. Iya laban dulu mansang suba mayuh enda penguji sebelah rantau jalai deh. Nyadi bala remaung iya ke ngagai enti tadi enda memunyi tang pejalai semampai laju. Sida tu nitih ke bau Gisang aja. Sida iya ulih nyium bau gisang deh. Haa nya ke titih ke sida iya. Nyadi Gisang tu tadi bejalai belubah laban ke enda meda remaung nya ngagai agi enda nemu. Nyadi bala remaung tu ngagai iya endang sigi semampai nitih ke bau nya belama lama kenu ko nya. Laban enda nemu berani ke enda sida remaung tu meda Gisang anang nya duku nya udah tangkin iya enggau sesarung iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya Gisang datai ba sungai. Alu ngelubah kediri gisang datai ba sungai dia. Laban ke nya udah kirat meh udah ikak meh nya ke bejalai. Iya nadai berunding ke tebukai. Nyadi maya nya gisang lalu nguji ngirup ai ngena tapa iya. Gisang te kauk ai pia. Ai ngena tapa te dirup iya kenu ko. Laban diri empu kaus. Nadai ati nempiluk ke daun deh ambi ai irup iya ngena tapa iya. Sekali meh bala remaung udah semak enggau iya dia tang Gisang enda nemu. Enda nemu remaung ke udah semak dia. Remaung lalu ngelila ke ulah Gisang. Nyadi Gisang da peda iya tak ngirup ai ngena taba. Nyadi bala remaung lalu datai ba sungai nya. Gisang pelebuh sida ke terjun ngagai sungai nya. Kenu ko Gisang palu kechet baru ari sungai nya tadi ngerari ke empu baru nya baru Gisang tengesai ke amat ngelari ke empu ari nya. Kenu ko cherita maya Gisang ke ngesai ke nya amat tadi enda berasai Gisang ninggal ke sida jauh baru. Nyadi bala remaung tadi agi nunda kereja Gisang. Mayuh sida remaung bisi menujuh iko ngagai kia. Bela ngauk ai ngena tapa ka ngirup tang sida iya lalu enggai nyadi-nyadi. Kita nemu bekeni ku tapa jelu, tapa remaung di nya ka nyadi kena ngirup ai deh tapa sida iya. Nyadi kenu ku cherita nyau puas meh sida ka nunda pengawa gisang ke ngirup ai ngena tapa enda ulih. Enggai enda main tuntum ngagai sungai. Nyadi udah sida nuntum ai nya ngagai sungai dia meh sida iya kenu ku cherita lalu Manjung. Kitai nemu pama remaung tu manjung negung deh. Kenu ko dedinga jauh pen gisang te ninga. Enda ngasuh gisang rari agi. Badu kami ngagai dek. Pia deh ko. Ukai utai alah laban kami. Ukai patut utai dilaban kami. Semua pengawa ke digaga dek enda ulih titih kami magang. Pia deh ko. Remaung nya angka ketuai sida iya nyebut ngagai Gisang. Nyadi kenu ku cherita Gisang ulih ninga nyawa nya. Nyadi ninga Remaung munyi nya Gisang lalu nguji ngelubah ke empu dulu. Lelubah meh Gisang iya mending mending ke munyi Remaung nya angka agi bisi nitih. Tang lama agi pending ke nadai ke. Pending ke baru nyu lama amat nadai. Nadai meh Remaung nya kenu cherita badu ngagai Gisang. Bala remaung kini pemulai penda temu nadai temu kini pemulai tang maya udah madah dinga Gisang badu ngagai iya. Gisang lalu mulai kediri. Nyadi leka kitai dulu Gisang ke mulai kediri tu tadi. Uma sia pejalai Gisang dulu suba kebuah iya laju debai ribut Pulau Chuang iya suba. Kebuah iya laju. Ingat kita. Nyadi pemulai tu laju ke iya pia iya. Tang mih enda baka kemansang suba. Kemansang suba te sekejap iya ngenatai ke empu ba menua Remaung. Nyadi leka kitai dulu kisah tu. Diatu kitai nyau ngenang tuai rumah Jampong suba. Iya ke ka ngayau ngagai sida Gisang, ka makai ati Gisang, ka ngebuk leka mata Gisang. Nyadi jaku nya. Endang selalu disebut sida menua din belau lama. Nyau malu akih kitai tuai rumah Jampung nya deh. Ninga jaku nya ati ku enda malu deh. Jaku udah chukup besai tang utai dikereja enda nyadi suba. Nyadi nyau kepuas iya ke malu disebut sida baka nya belama. Ukai tesebut baka nya nadai meh ati Gisang lalu enda ulih empa kitai tu. Mata agi sayang lalu enda ulih kebuak kitai. Sayau amat. Pia deh ko sida iya maya ke betemu enggau tuai rumah Jampung. Nyadi nyu ke puas-puas kenu ko cherita. Hah. Empai nemu aku sida tu. Ka endar sida tu nundi-nundi aku. Ila meh kita meda. Pia deh ko. Tuai rumah Jampung deh bejaku kediri laban kepuah ditundi sida nya. Nya meda baka nya tuai rumah Jampung lalu ngaga aum enggau sida baru. Nyadi kangau ke datai ngagai ruai ake. Iya murah datai kia kenu ko cherita tang dipadah kia tang ngenyit. Nyadi nadai utai bukai ke ka dipadah ku ngagai kita tu. Pia deh ko. Tuai rumah Jampung madah ngagai bala sida ama, bala sida jukat, sida jingan. Aku tu ngemai kitai ditu. Napat ke menua orang ke kering ku kita suba. Dulu suba anti nadai antu ngempang jalai kitai. Sigi nempa ku ati enda ku bula ke jako. Nyu enda nyamai ninga jako kita. Nyu baka ke takut aku tu. Pia deh ko tuai rumah Jampung. Anti baka enda sinu kita nadai utai kuliah. Enda ngemai kita kediri aku aja nyadi meh ku kin. Pia deh ko tang kasih kita engka ka bedengah enggai kita enda ampit bedengah ila. Pia deh ko tuai rumah Jampung. Nyadi anti kita ka enggau aku kitai nurun ngayau kin. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita, tuai rumah Jampung tak enda nimpuh lama laban nyau pedih ati deh. Ari nya iya nadai ibuh lama-lama ka. Meri kita peluang tujuh hari tu laban utai ke dikena endang utai ke suba nya. Nadai utai dikenangi. Pia deh ko tuai rumah Jampung. Nyadi meda baka nya tekenyit sida serumah nya. Serekat amat timpuh tuai rumah kitai nya. Nama nya ringat. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita, sida tu tadi enda nya nyengala takut ke tuai rumah Jampong deh. Kenu ko tang menangi-nangi ukai tak nyengala takut. Enti sida besaup tuai rumah Jampong nadai nya deh. Jaku ke bangat changka amat deh bantai ngagai sida nya. Nyadi sida iya nurun mayuh sida kenu ko. Kengka orang ke bisi dia meh endang debai magang suba nya ni orang ke patut enggau sida iya. Kenu ko nya nama deh sida tu pan lalu nurun. Sida tu endang begulai enggau sida Juman, Sigau enggau Kiai kenu ko. Mayuh sida amba Jukat enggau Jingan nya deh begulai enggau bala sida tuai rumah Jampong. Iya kena disebut kitai ditu mayuh nyadi orang nya enggau magang-magang. Nyadi sida tu majak amat datai ba timpuh seminggu sida iya bejalai endang amat ngerumban debai tuai rumah Jampong laban ke berumban ka betemu enggau Gisang kenu ko cherita nya. Nyadi tep jalai sida ngasak amat. Nyo nama deh sida ke bejalai ba kampung bekeni ko ngasa amat menua jauh nadai meh nya ulih rumban. Nyadi leka kitai dulu sida tu iya ke betuai ke tuai rumah jampung. Diatu kitai nyu ngenang gisang ke mulai kediri udah ke ngemai duko enggau sarung duko Raja Bukit udah dempu iya magang nya. Iya nyu udah Datai besemak enggau nama tu ngalih ke menua sida iya, iya nadai bejalai berumban agi. Remaung amat nadai ngachau, nadai utai ngeregau iya ba jalai. Iya nyau bejalai belubah-lubah ati diri aja kenu ko nya. Nyadi nama deh iya bejalai ati diri. Leka kitai agi ato bejalai ati diri. Diatu kitai nyau ngenang Sida tuai rumah jampung ke ka mansang ngagai endur sida tapat sida suba ingat sida jalai kia deh. Nyadi nyu kepuas sida bejalai kenu ku cherita dia meh sida tu tadi bisi tepeda ke bekau orang. Nadai ke nya bangat lama ne bekau nya deh. Ambih nya lama bisi. Sehari udah mak pagi meh mansa nya kenu ko. Nyadi tuai rumah jampung lalu bejako ngan sida nyadi bejimat kitai. Tu peda udah bisi bekau re tu. Pia deh ko tuai rumah jampung anang tu balat nar age. Pia deh ko sida iya uhh kada enda bekau gisang nya iya ka enda. Orang ke berani tegal baka nya bejalai kediri. Pia deh ko sida iya nunik tu deh. Nunik tuai rumah jampung sida iya ka meda pemerani tuai rumah jampung laban iya ke madah diri ka makai ati ati gisang. Nya sida tu nunik. Iya menda lama udah nya dia meh bala sida ama sida Juman nya orang ke manchal deh nya kenu ko. Gisang! Pia deh ko sida iya. Peda kenu ko tuai rumah Jampuang deh. Nyaut kenyit nyuka telentang ninga sida nyebut Gisang. Nyadi nya nadai. Orang nya nundi aja ka nguji iya. Meda jako bangat pama amat. Nadai nadai meda Gisang nadai nemu Gisang ke bisi sida tu. Nundi tuai rumah Jampuang aja ka meda bekeni gaya iya enti disebut Gisang. Nya ku jaku iya nyuka telentang takut kenyit ninga orang nyebut Gisang tu neh. Ni ke dipadah ke ka makai ati Gisang. Nyadi meda tak tekenyit nyuka telentang kenu ku cherita. Dia meh sida nya tadi nai aya ni deh ka makai ati Gisang. Disebut nama Gisang nya tekenyit nyuka telentang ka. Pia deh ko sida nya nundi iya. Chis! Kita ke nembiak nya. Kumbai tau enggau betundi tu udah menua munsuh tu. Enti iya menua amat latung tau bisi gisang mati kita nya. Aku nadai ngawa aku sigi enda ulih iya kita deh. Tak besatup kita dulu. Enda dipumpung iya pala kita. Pia deh ko. Tuai rumah Jampung. Tang kebendar tuai rumah Jampung tu nyau takut ninga sida nya nyebut Gisang. Kenu ko cherita, ka meda pendiau. Iya menda lama udah bejalai Gisang! Ko sida iya ga. Pisit endar sida tu. Kita ke nembiak nya makin enda dasuh ragak. Agi ka ragak. Tak enda beluli ke jaku orang tuai. Lapa kita nyanggai dibunuh Gisang dulu. Pia ga ko. Tuai rumah Jampung. Nyadi tiap kali sida nyebut Gisang nyu tegepang belama tuai rumah Jampung baka ka luput nyu puchat kelat gamal iya. Nya dini ka berani deh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida tuai rumah Jampung lalu ngasuh bala nembiak dulu jera kita ka amat nundi nyebut nama Gisang. Pia deh ko. Tuai rumah Jampung. Nyadi tuai rumah Jampung tu tadi nangkan Juman, Juman nya ke selalu enda ama enggau Juman selalu ne nyebut nama Gisang. Nyadi dua iko nya suah dulu. Nyadi kepuas sida bejalai dia meh sida bisi meda bekau orang tak agi basah-basah. Baru meh nya kenu ko cherita. Nyadi Juman enggau Ama. Lalu malik-malik ngagai tuai rumah Jampung. Bejalai-bejalai malik. Jalai-bejalai malik. Nama utai ke palik ke seduai tu? Tak baka ke takut. Nya manah nyebut tu meh macam. Nya dasuh dulu nadai ke. Nama ti perening ngagai kami kitu? Pia deka tuai rumah Jampung. Enda. Tak bisi bekau baru tu dipeda aku. Pia deka Juman bejaku enggau Jampung. Nya. Enti kita ngasaika bisi meda bekau baru anang tak betundi, anang tak ragak, anang nyebut ti enda menuku. Pia deka. Tuai rumah Jampung tak bejalai belubah besubuk. Pia deka. Tuai rumah Jampung nyadi enda lama udah nya dia meh Juman laba ke dulu nemu nya pejalai nya. Pejalai nyubuk nya nyubuk lubah lubah uhh pejalai iya ketu pejalai kita ti kita meda subuk subuk. Iya meh bisi bepuluh singkang iya ke udah nyubuk ku nya. Gisang pia deh ku Juman amat raya peda meh kenu ku cherita. Tuai rumah Jampung nyuka belanda ke belakang ninga nyebut gisang. Nyadi tu nyudah berapa kali nyebut gisang. Leka kitai sida tu ke betundi tadi Juman enggau Amba balat nan nundi tuai rumah Jampung nya meh kitai anang kelalu balat jaku ba menua enda deka meli ke orang kitai. Diatu kitai nyau ngenang gisang ke mulai kediri laban ke nyudah semak enggau menua. Kenu ku cherita bekau kaki ke dipeda sida nya tadi. Endang bekau gisang nya, iya ke mulai kediri udah ngambi sarung duko ba Raja Bukit. Ba ba menyadi Raja Bukit eh, ba Dayang Lanji. Nyadi cherita Dayang Lanji nadai temu kitai agi nya laban nadai orang ngemai cherita nya. Iya udah tinggal din sarung duko nya udah diambi iya. Nyadi gisang kenu ko cherita ninga nyawa sida nya tak ngangau nyebut nama iya. Sapa orang nya? Nemu aku tu bisi kitu. Pia deh ko Gisang. Nyadi Gisang kenu ko cherita lalu ngetu nganti orang nya. Gisang tak duduk eh ba tebing sungai duduk atas batu kediri aja. Iya sigi siko aja tak duduk ba atas batu dia. Nyadi maya iya ke duduk dia, iya bisi ninga nyawa orang udah nya nyau bekedumu-kedumu. Sida tu angka nyau takut danu tuai rumah Jampung. Nyau nadai agi betundi nyebut nama Gisang. Tang Gisang udah telabuh ninga. Nyadi sida bejalai belubah-lubah amat bekau re nya nyau baru. Baru amat nya dipeda. Agi basah-basah enti meraka pemintas deh. Ari nya sida bejalai belubah-lubah. Sekali meh Juman laban ke dulu tadi iya lalu ngetu lalu empiak jari iya ngagai tuai rumah Jampung. Musuh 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 pia deh ko Juman ni musuh pia ko tuai rumah Jampung nyin siko aja. Huh. Enti siko aja nya. Ninga kediri ditu meh kita. Ngelak ka aku ga. Pia deka turun jampung enggai kumbai kita takut gisang. Gisang aku tu enda takut. Anang ga enti nya tang munsuh siko aja dipeda kita. Pia deka tuai rumah jampung. Nyadi tuai rumah jampung lalu ngelih Juman peda iya munsuh tak amat siko aja duduk atas batu. Huh utai ke bansa nya ke dipadah ngagai aku. Legi deh meda aku mepat pia deh ko Rumah Jampung. Nyadi nama deh iya nyubuk nya lubah-lubah laban enggai enti iya ragak ke nenteng kechit ke legi enggai ku orang nya lalu rari tak subuk iya lubah-lubah. Kenu ko cherita bala sida Juman asuh iya nganti ba endur iya ke sida ke meda tadi iya aja bejalai nyubuk ke enggai ke munsuh rari deh. Tersubuk iya lubah lubah. Nyadi Gisang kenu ko cherita udah meda sida iya. Udah dulu ninga Gisang tadi kati ku enda deh. Gisang ngaga diri enda meda tak nungging ke mua iya. Enda merening ngagai tuai rumah Jampung ke nyubuk nya tadi. Nyadi nama deh Tuai Rumah Jampung lalu majak ke pejalai diri nyemak kediri ngagai Gisang ke duduk atas batu. Enda iya ngelala nya Gisang ah. Munsuh ku iya baka munsuh bukai nya meh. Iya pen nyau semak nya, nya baru iya ka ngekechit lalu ka nguak keduko ngagai Gisang ke duduk atas batu dia. Kedua ke duko ngagai Gisang jam kitai lalu nguak ka aku betul amat 30 minit pia deh ko jam. Nyadi peninga au tuai rumah Jampong baru nguak keduko ngagai Gisang ke benung enda ngadang kenu ko iya. Jam kitai ke nyau ngadang nyadi naka tu meh tusun ke 17 nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru enti maya bisi hari pegila. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe au subscribe kita au ngambi ke mayuh agi kitai duduk beruai nya nyadi ke peransang aku nyadi daripada uhh subscriber tu mayuh tang orang ke meda bedau datai ba subscriber nya meda siti-siti cherita deh daripada aku ditu. Nyadi agi mayuh ke enda enggau kitai. Nyadi nadai ngachau aku terus becherita ngarap kita bebaik-baik meh ngambi ke kitai sama bela. Ninga ke cherita dek natai ke aku nengah channel aku kedua iti tu tau dikunsi kita enggau orang bukai sapa ke enda ampit nengah channel tu ngambi ke sama bela ninga utai ke dikereja utai ke nyadi ba aki ini kita kelia. Nya aja terima kasih peninga.